Shubor nakaslem jong unongsan hima. Sir, I want to talk to you. Malchapara, Salbari, and then the Haim previously there was electoral Meghalaya. And the government of Malaya, knowing that these others they have deleted all the electoral of Haim village, of Salbari village, of Malchapara village, and others. So to say this Genansong, Waguna, like that. But this is purely under Meghalaya, so we want that this area should not be recognized as Meghalaya. Should not be recognized as dispute area. Banpen shisha ya ka jinglong trai jong ka jela Meghalaya ya ki jaka ya ka Japun. Dan kam kerki ya ki kot kislai ki bala banpen kesan ya ki kot kislai ya ka baka Asam kelada banpen biang ong ubak ki pipang niang MLA barim karam brai jerngam. Habakren hau nong thok hubor hadin kindias ni baka regional committee hapdeng ka Asam bat Meghalaya kila penlong ya ka jinga kendolang bat jureb iki atli ki sektor hapok ka West Khasi Hills District. Ubak pang yang ula ong ru baning kong ka don ka regional committee hapdeng ka Asam bat Meghalaya border ban pet iki liang jong ki jaka. Bat hakas ni ublay balala layo bansyong ya ka jingalang hapdeng ka committee jong ka Assam Interstate Border Kamrup Rural bat jong ka West Khasi Hills hapok ka jingalam jong ubak Renekton El Tongkhar ha ka jingdon lang UDC SP ka West Khasi Hills u MLA ka than bak kem famar banyang bak gi Gurmer Thong MLA kat ban nakaliang ka Assam la danu Atul Bora Menteri jong ka Border Protection nang taki Commissioner ki DC SP bat ki officer ini ke sektor jong ka Hahim ilapa kibabun hi kini ki belong Hahim proper area Kahim Salbari Malchapara mo itu baru kau kini ki belong Hasliang ka waktu sun ki express ya ka opinion joki matia ka convenient ke joki opinion joki bro convenient joki bakinan kuasa dong isu ya ka bakren ki openly marna hapan kren namar ki media jong ka Assam ki ya wan ba kai tu sing na pakhat ba tanum dan namar ban le confidentially in rate along no in a public domain and the point pada ka Hahim area jong ka Achebari area terter gitu nadu ka Achebari ka Ranikhat ka Salbari ka Maspara ka Bungsyak ka Malapara adu rong thali de itu pat baru ki express wala kadon ka mapping jong ka Kamrup district ki por mandai le sekra ri ong ba ki ko pandana ko ya but ka administration di administration ru ka pausha hi ba kani ga Hahim wala ka Assam ka ong hi ba ka kun ki kot sa ka ha ko Kamrup ni sian pada man ong ba kita nya du kan ni ka sensos kena spa sang kuai kena spa kuai ringkat bak electoral rule kat kena spa ni kuai jom ni mesti itu iki cekak di pausai ro ko ka ni mo me ya po to po di ong United Khasi Hills District ke na balik pe banjurip sekitar di jaka beri jong ka Gizang Forest coba kentuk ya kasinong Gohani Mara Joypur Amagaon barki giwe po de hang tu pat at kum gijing ong juga Assam hi kalong bai bak ka tu pushi mapping jongki but nabe kenu bre ki bre the convenience ti jongki ha ka jing sinsar kada aka roi ka pa baro hang tu ki expressive bandon nang ya tambah ketu ke mapping ke badon jong ka Assam kalau makab hi bat kita cakap on this speaker kum ka Malang Seldubi Malang Simnaguri itu pi de hak tu ke siram pendatang di atli sektor de ya kini ke Tarabari sektor nomor ba kalong lum ke bahaban ya nan stay na po dublara la ni Nagaru Hills ka ban cover itu ka Tarabari forest nomor nang ni na Malang usdang ulum tambah kan bandar cover ya kamu bandai juri blok ke cengai pak banyak kejat dia le ya kani hadirin ka puja di penai kita kali kecil keren mani itu komiti ya bini pekalang pi partai kalau saya kedai kuntu bahkan don kecil juri belang jom mungkin artli di state dan bagi chief minister juga sampai mereka dia taruh kisah don kampan
ia kendu Arlian ki chief minister ban ngai ke bat kan regional committee rude bat ngai ba kita lah deh ba kan express ya opinion joki kat kum ke ethnicity ke bangi ka lan de kasih baru rabhamo kan alo te kai ka kubor ko makwa pada ban ong sya ki babun ki balong interest ini kam kan te kat kum kini ki mapping kat kum kini ki skate map ki baka Assam kalabu ngadu menswa ke bahapa ko Kamrup district lagade pro sabli sektor lagade activity lagade Hahim sektor ka Gizang forest sektor ka Tarabari sektor dan Kalampi na kumwe ni khot badan nagane ka kam ho kanong ko badan kam bak ka bakki ba ni baro ni ki member ki bagi late mo bat ki kot ki bak Assam ko da kan leng ju ki ni lani na ka district administration ju ni haka bangi pedeng hapan penpiang senang kalian curi kum ka West Kasil district dia baru ini ki cakari kaja ban pencisha lembah ki kot Islam ki ba penskan isu baki biji kita te baki we pat ki kot Islam ko pencisha ki ba pok ki sha ka jumi te kata kalau batan kam om dai tang ni ki member jong regional committee dai ki lu ki interested stakeholders lagi deki Singphala lagi deki Hima lani na lagi lengkap district council susu bakin hapat penkroi kani kenang ba ka jingi kedu jingi hoi berkapor kal sawan maki sini lagi lengkap sa penwan berhang tu bisa justify mani identify mani pada ya kestan jingi haga video kambodar kedai kani ning konga idon ke meeting jong ke regional committee happening ke Assam dan Meghalaya border ban examine yaki area of difference ban examine yaki area of difference ya ke Sunday ni yo bandan ka meeting happening ke committee jong ke Assam interstate boundary ke Kamrup rural bat mengi jong ke West Khasi Hills district hapo ke tinglam jong ba Renington Belu Tongkar dan don deputy commissioner di SP local MLA ba Kilfa ba Jigur dan mangade khot juga di lang kasi dan Assam re ni don Atul Bora minister Brom jong ko baki ong ka border development protection nang ta ki commissioner nang ta ki DC SP untuk DFO bat bun ba ki don bun ba ki officer iba attend tu kasi de mari da tu kasi ngilayo ya kaneka preparation jong ka Assam Kamrup district baki labu ya jaka area of differences na ka Kishnong kene ki southly ki badon West Khasi Hills nilai tang artli Hahim sektor batka Gizang sektor te ia ka final report ia ka decision kemudian kalian kan ka regional committee kanong somsim re kata mereka jinglap juga ka committee menin kalong pai ban examine ban jurip ban yesem ia kini pai ba musnong jong kitu gi atli sektor kajing tu ban yesem gi kalong ba katkum ka guiding spirit jong ke mutual understanding jong ka Assam dan Meghalaya kebangin page ya ka ethnicity in page ya ka administrative convenient natangin page du ya ka baki ong ka conception jong kibriu te tang halo katahi ten rei halo kita part ya ka kebangin lap kani komiti kan part sya ka state government jong ka Assam pat jong ka Meghalaya ya ke ji sya part long ni no la om dai ne kini ki southly ki map ki baka kini ki artly ki jila ki don nan decide ya ki criteria kan ethnicity mo administrative colonial conception mo nanta ni don pada kita ka physical boundary document
te laga in khentang ya kini ki ya bengi pe ya kini ki ko isal ka asam ko sidis ko kamlong ko suk ini bersuong ba baru kini ki cakap itu di dispute area difference bagi suong ba nimla bantu sin lani ngila banong ngimla ban ai ki sin le kada question kalau ka etan manik na di nang ta kadau kadon kan need bangin justify ya ka claim ka bangi claim nalor ba kasam ko la pani ko ni ta kalau ka mai je kadon kami de stom ha ban penbiang ha lem kum ta la sai la den pe kat kum gini ki kot isla kham tam ba kasam ko pen khai long ba ni rum tang ila dong pa ni lapan counter ki ba baro gitu kerja kaya kerja kinong tang ka cumi ni pala sa tele